Yeej tsis txawj es lam xyaum xyaum, yeej tsis npaum nej cov kwv laus, kawm tsis txaus thiaj hais li no, muaj qee lo tsis yog Hmoob lus. Ntshe yuav mus thawj dua kwv tshiab, lo twg siab nej cov ua laus, thov zam txhaum zam txim rau kuv, qhov twg lus ua lus tsis txaus, thov nej sau qhia rau kuv paub, kom to taub mam nthuav hais ntxiv, lo lus tsiv ces tsis zoo coj. Muaj xav zoj ces tu siab mog Hmoob. Ntawm no kuv thaij ib qho, nej tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa sawv daws nej puas pom? Lub neej ntseeg Vajtswv thiab lub neej tsis ntseeg Vajtswv mas zoo no na. Hmoob yeej muaj ib tug cwj pwm zoo li ntawd, ces txawm mus txoj kev twg los yeej zoo ib yam nkaus li os. Txoj kev ntseeg kuj zoo li, txoj kev dab kuj zoo li ntawd, ces txoj kev ntseeg mas nws zoo li no. Txoj kev dab mas zoo li no, thaum kuv pom tej mab tej suav tej nyab laj tej no mas luag muaj tsev teev dab teev mlom, luag muaj tsev luag muaj chaw teev dab teev mlom luag. Muaj ib pluag, ib hmo hmo ib tag tag kis luag tau hlais xyab hlais ntawv rau luag tus dab tus mlom ntawd, ho Hmoob mas nyob nyob tos tag thaum twg uas nim no twb muaj teeb meem los txog mas mam li dhia mus ntaus kuam, mam dhia mus txiv neeb saib tias twb yeej qiag neeb qiag yaig, twb muaj teeb meem tag tias mam cwj mus nrhiav qaib nrhiav npua coj los kho. Hmoob tus cwj pwm zoo li no yeej tsis paub xaus li. Tam sim no peb ho los ntseeg Vajtswv no no mas zoo li no thiab. Nej nyob nyob thaum twg muaj mob muaj nkeeg muaj dab tsi tsis hum nej lawm mas nej mam dhia tuaj thov cov thawj coj cov xib hwb kom mus thov Vajtswv pab rau nej xwb. Tus cwj pwm no Hmoob ntshe yuav siv tsis paub tag li. Tag Hmoob tiam neej zoo li ntawd, Hmoob tsis zoo li lwm haiv neeg, lwm haiv neeg mas luag kev ntseeg Vajtswv luag yeej hwm luag tus Vajtswv tiag tiag, kev ntseeg dab luag yeej hwm luag tus dab tiag tiag. Kuv xav kom peb cov Hmoob no peb coj kev cai dab no peb coj kom haum dab thiaj tsis txhaum rau dab txoj kev cai, ho txoj kev ntseeg no coj peb txoj kev ntseeg kom haum rau peb txoj kev ntseeg thiaj tsis txhaum rau Vajtswv txoj kev cai thiab. Kuv pom cov Hmoob coj kev cai dab mas thaum twg twb muaj mob twb mus qiag neeb ua neeb saib twb qiag neeb qiag yaig mas mam li mus raws txiv neeb tuaj kho yus xwb. Peb lub neej peb ntseeg Vajtswv los tam sim no, cov niag Hmoob no ntseeg Vajtswv nws kuj zoo nkaus li ntawd twb mus rau ub rau no rau no yeej tsis los mus pe hawm mloog Vajtswv txoj lus li, tab sis hnub twg nws los txog tsev nws muaj teeb meem mas nws dhia mus raws kiag cov thawj coj cov xib hwb tuaj thov Vajtswv pab rau nws xwb. Qhov no yog tias yog no no nej teb tuaj, tsis yog no nej pab teb tuaj rau kuv saib nej pom puas yog li qhov kuv hais ntawd. Ua tsaug, peb sib ntsib dua. Leej twg tsis hum siab hu rau kuv tus xov tooj 0976115258 lossis 0976115258.